Saya guna syuruto untuk lebih kurang 3 bulan sekarang. Sebelum guna syuruto, normally kita lihat patient di rumah sakit, in hospital. Normally, I can easily get cough. Normally saya akan dapat batuk. Lebih kurang batuk saya selalu dia tahan 2 minggu, 3 minggu, kadang-kadang dia akan sampai 1 bulan. So selepas guna syuruto, saya perasan saya punya batuk sudah banyak kurang. So saya batuk pun like sedikit saja. Batuk memang sedikit saja. Lepas tu memang tak ada batuk. So selain itu nose congestion, selsema, batuk pilek, semuanya sudah hilang. Semuanya sudah hilang. Sekarang memang tak ada batuk selsema. Dalam 3 bulan ni saya memang tak ada guna antibiotik, memang tak ada guna ubat batuk. Memang sesiapa yang ada masalah begini, yang selalu dapat batuk, selalu coughing, selalu demam, selalu selsema, memang boleh guna syuruto untuk increase kita punya immune system.